Pagi ini hujan tiba-tiba turun. Setelah beberapa hari terakhir, cuaca terasa begitu panas. Sedikit mengganggu memang, terutama saat hendak berangkat ke kantor. Apalagi disertai suara guntur yang cukup membuat saya takut. Tapi setelah hujan reda, suasana menjadi lebih tenang, udara sejuk, dan semua menjadi segar kembali. Ya, meski sempat merepotkan, tapi saya bisa melewatinya.